Che cosa ho preso? Quello bizzarro Oh mio dio cosa ho fatto? Non c'è neanche la gonna Cioè uno non può neanche mettersi una gonna Questo sì Questo sì cazzo Amna assu nennè Non so Dove dobbiamo andare Facciamo una death race Gara sul tetto vai così Vinciamo la gara Vinciamo Ragazzi ho finito un altro pacchetto di ringo Se qualcuno di voi vuole regalarmi qualcosa Mi regali un pacchetto di ringo Perché li finisco subito Bella G Ma che cazzo Si sono ammazzati tutti Ma devo tornare indietro a guardare se stanno bene Oddio si cade Oh madonna Bella Oh Vai a piedi che fai prima Quello che arriva il pericolo Perché quello è più veloce di me Dai è il cappello che fa resistenza No No arrivo prima io Arrivo prima io Ho vinto Troppo tempo che non faccio do you ringo Do you ringo E tipo A me è capitato In questi giorni Che ero sul pullman no E tipo Sapete Quando voi salite sul pullman Se vedete un posto libero Andate a sedervi no Ecco Ed è Grazie Ed è quello che ho fatto anch'io Solo che Tipo Mi siedo E mi sbuca una vecchia da dietro E mi fa Eh qui c'ero seduta io Io la guardo Come per dire Mi piglia per il culo Comunque vi stavo dicendo La storia si è conclusa che Boh Cioè la vecchia Gli ho lasciato il posto Perché già mi è capitato che una vecchia Mi aveva chiesto di Aiutarla con la spesa Io gli ho detto di no Quindi Per una volta Ho rimesso a posto il karma Sì io sono Uno che ce l'ha molto Con le vecchie Non so perché Che cazzo sto dicendo Allora Io ce l'ho con i carrelli della spesa Ma sì mettiamo i carrelli della spesa Va che a me piacciono sempre Questo sarà il best spot Mai realizzato da me Perché è caduto un carrello Scusate Che cosa Devo scendere Mio dio Come ci scendo io da qua Così Non Alla fu akbar Uh nice boobs Cos'era quello Dark slide 3 2 1 Oh Bitch boom L'hai visto L'hai visto Cazzo No aspetta Tieni Dai Oh Che succede Oh Ma è pazzo È incazzato Oh amico No non eri tu Scusa Cazzo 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 Wow Wow Ciccio boy Cos'è là C'è una freccia Che mi attira Mi attirano le frecce Madonna Madonna Che cosa ho preso Un bambino per terra Scatola man Quanti cazzo di barili ci sono Io troppo a fare una cosa adesso Io n***a io n***a io No ma ho preso il coso sopra Se no vaffanculo ce la facevo Basta Se io posiziono una rampa Minchia kill in aria No Al volo Dai così Dai così Sì però con più potenza Cazzo Però se invece noi dei barili Mettessimo i nostri amatissimi Carrelli della spesa Comunque per dirvi che qualche giorno fa Mi sono rimesso pure io a far skate Ho chiuso kickflip e vaffanculo quindi Signora con capello losa L'azetta Madonna non sa manco parlare Bella raga mi unisco Uh ti senti pro L'hai visto questo figlio di puttana Te la gasi Me la gaso anche io Saluto nazista i morti Tutti sotto le docce Sì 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 No è una cosa bruttissima da dire Comunque Sì Adesso Faremo un'altra cosa nuova Ovviamente ci saranno i carrelli della spesa Perché Come possono mancare i carrelli della spesa Da qui Ci lanciamo Esattamente Questo volevo Non sembra Gesù da qua Beh ragazzi direi che il gameplay possiamo concluderlo qua Ci vediamo nel prossimo episodio Se volete cominciate a lasciare like qua sotto E scrivetemi in un commento Che volete che la serie continui O ditemi qualcosa da fare Appunto Nuove idee Nuove Appunto Nuove idee Con i carrelli della spesa Quindi noi ci vediamo nel prossimo video Un saluto Bella ragazzi Oh, just let me oh That clock keeps ticking like I'm at I lost you The current's strong, the waves will rise The fighting chains may be me alive Spendless the acorn Throws you down I wanna cruise to paradise I died with sin, I paid my price I'm Mr. Captain Change your direction I lost you